Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Ou kapav explik sa hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ath-thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha, wal bikru yusta'dhanuha abuha fi nafsiha, wa idhnuha sumtuha." Alor, sa hadis la ki ve dir, enn hadis ki trouv dan Muslim, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, kot enn madam ki marye kite, oubien enn madam ki divorse, oubien enn madam ki so misie finn mor, ou pe anvi marye li. Ou antan ki enn papa, ou pe anvi remarye sa madam la. Savedir ou tifi ki marye kite, oubien so misie mor. Alor donk, la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha." Ki ve dir sa? Fodre pa nou mal konpran. Ena boukou dimoun inn konpran sa ki enn madam ki marye kite, oubien divorse, li gagn drwa marye san konsantman so wali. Anfet, se pa leka. Se pa sa explikasion la. Explikasion la, se kwa? Se ke kan enn madam li marye kite, oubien li divorse, oubien so misie mor, lerla si papa la pe anvi remarye li, li bizin demann so permision. Ou pa gagn drwa fors li pou marye, ou pa gagn drwa desid pou li. Si li finn dakor pou marye, ou pa gagn drwa objekte. Si madam la, par exanp, enn misie finn vinn demann so lame an maryaz, madam la inn dakor, antan ki wali, ou pa gagn drwa objekte. Sof, biensir, si ena enn rezon islamik pou objekte. Me koumsa mem, ou pa gagn drwa interkal dan so swa. Me o ka kontrer, si madam la, ou finn amenn enn demann devan li, e li finn dir, "Non, mo pa pou marye," ou pa gagn drwa insiste avek li. Sa, se so drwa. Par kont, enn vierz ki zame li'nn marye, li, setadir, ou demann li permision, ou gagn drwa konsey li. Ou gagn drwa inpoz lor li dan enn fason ki non pa fors li, me konvink li. Ou gagn drwa konvink li pou marye avek sannla, ou gagn drwa konvink li pou pa marye avek sannla. Parfwa arive, enn papa, ena sertin dimoun pa al dan li, ena sertin garson pa al dan li, oubien li pa pe trouv li apropriye, petet enn lot demann ki li finn trouv meyer pou li. Me dan ka enn vierz, enn papa, li gagn drwa, vedir, azout so konsey ladan, li gagn drwa ordonn tifi la, li gagn drwa, vedir, inpoz lor li dan enn fason ki san forse, dan enn fason, kouma dir, vedir, rekomann li, oubien donn li lord pou li marye, san ki fors li. Sa se diferans ant enn madam marye kite, nou napa gagn drwa inpoz lor li pou marye, oubien pou refiz sa demann la. Par kont, enn tifi ki pa ankor marye, ou gagn drwa konsey li, ou gagn drwa ankouraz li, ou gagn drwa mem met enn tigit presion lor li, pou li marye, oubien pou li refiz tel demann. E so, pou li, par kont, diferans, ankor enn deziem diferans, enn madam ki so misie mor oubien marye kite. Pou li, so prev ki li finn aksepte, fodre li dir li verbalman, "Wi, mo'nn aksepte. Non, mo pa'nn aksepte." Par kont, enn madam, enn vierz ki pa ankor marye, li so konsantman, se so silans. Se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, so konsantman, se so silans. Kestion swivan. Mo anvi kone, konsernan tay seve, eski li permisib pou enn madam tay so seve kourt, parski li gagn difikilte kan li fer rousel, kan so seve long. Alor donk, mem sa, li inpakte lor so relasion intim avek so misie. Alor donk, sa pe vinn enn difikilte. E parfwa, li gagn douler latet. Alor, si dan sa ka, sa madam la, si so seve long e li pe gagn difikilte, e li pe gagn douler latet parski li pe bizin begne souvan akoz so misie, vedir, li ena rapor intim. Alor, dan sa ka la, wi, pena okenn problem, li koup so seve kourt, me selman li pa koup li ala garsonn. Ala garsonn, fodre pa enn madam li koup ala garsonn, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn modi bann madam ki imit bann misie, e bann misie ki imit bann madam. Alor donk, li gagn drwa koup li enn seve kourt dan enn fason rezonab, pena okenn problem. E mem san okenn rezon, vedir san okenn rezon medikal, si li anvi koup so seve kourt avek konsantman so misie, pena okenn problem la osi, kouma nou finn deza explike dan bann sesion presedan. Kestion swivan. Si enn misie li met kondision dan kontra nika, si misie la mor, madam la pa gagn drwa marye enn lot misie. Eski sa kondision la li valid? De lapar de nou frer Mohammad Gibran. Kondision la li kapav vinn depi misie oubien enn madam. Parfwa enn madam li kapav dir, "Wi, mo pou marye avek twa, me selman kondision, se ke to napa gagn drwa marye deziem." Oubien kondision, se ke apre mo lamor, to pa gagn drwa marye ek enn lot. Oubien, si madam la, li dir, misie la, li dir, "Mo marye avek twa, me selman kondision ki si mo mor, to pa marye avek enn lot." Sa kondision la, eski gagn drwa sa bann form de kondision? Alor, boukou bann oulama dir wi, gagn drwa. Boukou bann oulama dir wi, gagn drwa. E ena bann oulama dir pa gagn drwa. Alor, sakenn ena zot lopinion, me lopinion paret pli otantik, se gagn drwa. Me selman, si arive, madam la oubien misie la, li kas sa kondision la. Si misie la, so madam finn met enn kondision ki, mo pou marye ar twa, me selman to pa gagn drwa marye enn deziem tank mo ankor vivan, par exanp. Si misie la, li, li finn marye, e madam la finn kone, eski nika kase? Non, nika pa kase. Nika pa kase. Me selman, madam la, li ena ledrwa pou anil so nika li. Savedir, si madam la, li ena al kone ki so misie inn marye avek enn lot, alor ki ti fer kondision pou pa marye, li ena diskresion pou dir, be, mo pe anil mo nika avek twa. Li al get enn imam, li fer anil sa nika la, san okenn difikilte. So nika anile. Parski misie la pa'nn respekte kondision. Me si madam la, li, malgre sa, li dir, non, pa fer nanye, mo pou reste, mo pran pasians. Be, ok, pena okenn problem. Me si misie la, aster, li'nn marye san ki madam la kone, eski sa afekte nika, so premie nika la? Non, li pa afekte, pena okenn problem. Selman, li finn fer enn pese, li finn kontradir so parol. Parski enn mizilman, li bizin respekte so kondision. Oubien si madam la, li, li ti fer enn kondision avek so misie, ke apre to lamor, kondision ki to'nn fer, mo pa pou marye. Wi, mo pe dakor ek sa kondision la. Me kan misie la inn mor, li'nn marye, eski sa inn afekte kiksoz? Non, li pa'nn afekte nanye. Sof ke li finn kas so promes, ki li deza enn kiksoz grav. Me selman li pa afekte so deziem nika ki li pou fer la. Kestion swivan. Salam aleykoum, imam, kan enn dimoun mor, ki bann kiksoz ki nou bizin fer avan ki larzan partaze kom leritaz? Eski oblize fer leritaz? Biensir, oblize fer leritaz. Me selman, avan ki nou fer leritaz enn dimoun, par exanp, enn dimoun inn mor, li'nn kit, par exanp, 10 milion roupi. Eski nou partaz sa leritaz la, nou fer partaz? Non, pa koumsa sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Sourat An-Nisa, "Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn." Allah dan Sourat An-Nisa, verse 11, finn mansionn, "Yusikumullahu fi awladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn." Allah pe enimer, vedir kouma fer partaz leritaz. Me selman alafin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Min ba'di wasiyatin", apre ki nou finn distribie enn par larzan ki finn fer kom testaman, aw dayn, oubien bann det. Savedir ke avan fer partaz leritaz, ena kat depans. Ena kat depans ki nou bizin fini tire avan ki nou fer partaz leritaz. Nimero 1, nou bizin fini tir tou depans konsernan so lamor. Vedir, par exanp, dizon parfwa ena pou aste kabar, oubien transpor, kafann, tou bann kiksoz ki konsern, vedir mayet. Par exanp, dan bann pei eropeen, bizin met dan serkey. Par exanp, enn serkey kout, par exanp, 50 000 roupi. Alor, tou sa bann larzan la, kot tir sa? Eski dan zakatul Baytul Mal? Eski dan fon bann organizasion, ek larzan zakat? Non. Si dimoun la ena larzan, depi so larzan ki li finn kite. Sa nimero 1. Deziem depans, se bann assets ki li ankor dwa. Li ena bann assets. Par exanp, li ena aste enn lakaz kredi. Li res ankor 100 000 roupi pou peye. Li ena aste enn motosiklet. Li res ankor 50 000 roupi pou peye. Enn loto. Li ena bann det. La, pran depi so larzan, rakit so bann det. Rakit so bann det ki li dwa par rapor a bann asset ki li finn aste. Trwaziem, bann larzan ki li dwa. Bann dimoun ki li dwa. Par exanp, li dwa so bofrer 50 000 roupi. Li dwa so vwazin 200 000 roupi. Alor, bizin fini rakit sa bann det la. Sa se trwaziem depans. E katriem depans, se wasiyat. Wasiyat vedir, li finn fer testaman ke apre so lamor, li ti kontan ke, par exanp, so loto, sa pou al pou so kamarad. Alor donk, lerla mezire, eski sa par de testaman la, li mwins ki enn tier? Si li mwins ki enn tier, ziska enn tier, lerla fini retir sa larzan de testaman la, sa rises ki, sa parti testaman la. Lerla, sa ki reste, lerla partaz leritaz. Sa se sink depans ki bizin fini obzerve avan ki fer leritaz enn dimoun ki finn mor. Kestion swivan. Eski li permisib pou met fake eyelashes? Eski li permisib pou met contact lenses? Contact lens, pena okenn problem, parski pena okenn plas ni dan Koran, ni dan Hadis, finn anpese. E dayer, sa sanzman ou lizie ti kouler nwar, vinn kouler ver, li pa enn kiksoz ki permanans. Li pa enn kiksoz an permanans, savedir li pa enn problem. Di moman ki ou pe fer enn sanzman dan ou bote, li enn kiksoz tanporer, pena okenn mal ladan, e sa pena diverzans ant bann oulama. Par kont, konsernan eyelashes, pa gagn drwa. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis ki raporte par Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La'ana Allahu al-wasilata wal-mustawsila." Allah modi selwi ki finn fer, ki travay pou met, pou extend seve, e osi selwi ki pe, pou lakel pe fer extend so seve. Savedir le de, li modi par Allah. Alor, pa finn mansione ki seve sa, pe inport ki seve. Lor ou latet, vedir, oubien lor ou labarb, oubien lor ou soursi, oubien lor ou sil, tousala, li kondanab, pa gagn drwa. Mem ki ou pena sil, ou pa gagn drwa met nouvo fo sil. Mem ki ou pena soursi, ou pa gagn drwa met nouvo soursi. Me sa ki ou kapav fer, vedir ke ou napa gagn drwa, vedir ou pa gagn drwa met li. Li bizin res dan so form natirel. Kestion swivant. Oustad, kifer toulezour mo rev enn sel dimoun e lor la li pe kwi manze kot mwa, parfwa ki kot kikenn selman. Madam la, li pe kwi zis manze toukou. Mo rev zis limem, parski enn fami pou, parski pe kwi manze, parski enn fami pou mwa sa. Jazakallah, de la part de nou frer, de nou ser Sara Bibi. Alor, kouma nou dir, toukou nou pe redir sa, bon rev vinn depi Allah, move rev vinn depi Shaitan. Alor, toudabor, nou bizin pa tro fatig nou avek rev. Sa, premie kiksoz. Pa fatig nou avek rev. Sa ki nou fer, nou lev nou lame avek Allah, nou dir, Allah, protez nou kont tou lemal ki kapav vinn depi enn rev. Protez nou kont tou bann maler, ki nou kone, ki nou pa kone. Nou fer dwa avek Allah. E dezieman, nou pa rakont nou rev. Tan ki nou kapav, nou pa rakont nou rev, parski Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn anpes nou rakont rev. Sirtou bann move rev, pa gagn drwa rakonte. Bann bon rev, nou rakont avek bann dimoun ki kontan nou, oubien bann dimoun ki kapav donn nou konsey. E tousala, nou finn deza explike presedaman. Dan ou ka, ou rev pa paret, ok, pena okenn move signifikasion. Me selman ou bizin gete ou, eski sa madam ki ou pe rev li souvan la, eski ou bizin ed li? Tansion enn dimoun mizer, tansion vedir ki li pe bizin ed finansier, oubien li dan lapenn, ou bizin get li. Me selman pena okenn move dan sa rev ki ou finn reve la, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo nani, li enn dimoun ki li ena boukou konplikasion de sante e li pa kapav verse pou li lav so lipie. Eski li permisib pou ki li fer tayamoum zis sa parti la, oubien ki li bizin fer? Jazakallahu khairan, de la part de nou frer Mohammad B. Alor, si ou nani, oubien ninport kisannla dan enn sitiasion kot li pa kapav verse pou li lav so lipie. Alor, eski li selman, li fer masah lipie, oubien li kit koumsa mem, li fer enn parti wazou? Non, enn parti wazou, pena sa. Pena sa. Swa nou fer wazou konplet, swa nou ena so alternatif. Pe inport dimoun kontan, pa kontan, se sa laverite. Swa ena, Allah subhanahu wa ta'ala finn met trwa ibadat. Nou ena ghusl, nou ena wazou, nou ena tayamoum. Melanz ghusl avek tayamoum napa exis. Melanz wazou ek tayamoum napa exis. Alor, dan sa ka la, ki ou nani bizin fer? Toudabor, bizin enn dimoun dan lakaz, ou nani pa res tousel. Ou nani pa res tousel. Savedir, dan moman ki li pou fer so wazou, fer enn dimoun lav so lipie. Sa, se enn solision. Dezieman, kan li fini lav so lipie pou salat Fajr, sa ki li fer, li met enn soset. Li met enn soset. Lerla, kan li fer wazou, kan ariv kot so lipie, zis li pas so lame sek lor so lipie. Li fer masah lipie lor soset. Sa, se enn sitiasion. Alor, si enn madam, li res tousel, li pa kapav verse, me li kapav asize. Eski li kapav asize? Biensir, li kapav asize. Eski li kapav lav so lipie? Savedir, li preske inposib pou li pa kapav lav so lipie. Me si enn dimoun, par exanp, li pa kapav bouze lor lili, li pa kapav bouze lor lili, sa, lerla li fer tayamoum. Me dan ka ki ou'nn explik mwa, pena okenn problem ki kapav anpes li fer wazou. Vedir, ena plizier opsion. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan nou fer erer dan namaz, kouma nou fer sijda sahou? Alor, donk, nou fer sijda, de la part de nou ser Sania. Alor, nou fer sijda sahou, ena plizier version, me sa ki pli otantik, se ke kan nou pou fer, si nou rat enn kiksoz dan salat, nou rat enn item dan salat, ena enn gran explikasion, nou pe koz zis lor sijda sahou, parski erer dan salat, li demann enn kozri an limem. Sijda sahou, si nou finn fer enn erer, nou finn rat enn kiksoz dan salat, lerla nou fer sijda sahou apre sa, avan salam. Nou fini lir attahiyat konplet, nou fini lir tou, lerla avan salam, nou fer de sijda, lerla nou fer salam, kote drwat, kote gos. Si nou finn fer enn kiksoz anplis dan salat, si nou finn fer enn kiksoz anplis dan salat, lerla dan sa ka la ki ou fer, lerla ou fini fer, ou lir tou, ou fer premie salam kote drwat, lerla ou fer de sijda, lerla ou re-asize, ou refer salam kote drwat, kote gos. Se sa fason la ki nou fer sijda sahou. Par sela, nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.